Kisah kura-kura pelupa di hutan seru. Kura-kura bernama Kiki hidup dalam hutan yang subur dan penuh kehidupan. Dia sangat dikenal dan disukai oleh semua penghuni hutan. Namun, Kiki memiliki satu masalah, dia sangat pelupa. Dia sering lupa di mana ia meletakkan makanannya, atau bahkan lupa jalan pulang ke rumahnya. Suatu hari, Kiki terjebak dalam labirin yang rumit. Karena pelupaan dia, Kiki tak dapat mengingat jalur yang telah dilewatinya. Beruntung, teman-teman hutan datang membantu. Mereka berusaha memberi petunjuk dan mengajarinya cara untuk mengingat jalan dan hal-hal penting lainnya. Setelah banyak usaha dan pelajaran, Kiki berhasil keluar dari labirin dan kembali ke rumah. Dia belajar pentingnya mengingat dan menjaga memori. Sejak itu, Kiki menjadi lebih berhati-hati dan berusaha keras untuk tidak melupakan hal-hal penting lagi. Dia menjadi kura-kura yang lebih tanggap dan bertanggung jawab. Kisah kura-kura pelupa di hutan seru mengajarkan kita tentang pentingnya memori dan bagaimana kita dapat belajar untuk menjadi lebih bertanggung jawab dan berhati-hati.